Дорооболорун, мин аатым Михайлова Милана, Олоҥхо оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэбин. Хос эбээм Алексеева Анна Ивановна туһунан кэпсиибин. Кини 1931 сыллаахха тохсунньу бастакы күнүгэр Кулуһуннаах эбэҕэ күн сирин көрбүтэ. Айылҕаттан айдарыылаах оһуохайдьыт Федотов Ыстапаан диэн оҕонньор оҕолору мунньан оһуохайдатар идэлээх эбит. Бастаабыкка алаадьы бириис буолара үһү. Онно мэлдьи эбээм Ааныска бастыыр эбит. 12 саастааҕыттан саҕалаан улахан дьоннуун тэҥҥэ күрэстэһэн барбыт. 13 саастааҕар Мэйик ыһыаҕар үс киилэ кыынньыбыт арыыннан бириэмийэлэммитэ. Онно ииппит ийэтэ Сөдүөччүйэ үөрбүтүн-көппүтүн эбээм хойукка дылы бар дьонугар кэпсиирэ. 16 саастааҕар холкуоска киирбитэ. Хонуу үлэһитинэн сылдьан комсомол чилиэнэ буолбута. Сайынын икки атынан от мустарара, кыһынын алта дояркалаах фермаҕа көлөнөн от таһара. Туруу үлэһит, түмүккэ саамай элбэх дохуоту аахсааччы кини буолара. Эбээм төһө да ыарахан үлэҕэ сырыттар, мааны майгылаах, сымнаҕас, амарах дууһалаах, ханнык да үлэттэн салайбат-элэйбэт, туруу үлэһит эбит. Далыр Мэйик ыһыахтарыгар трудовой ыччаттара атынан чороҕор сатыы сылдьан оһуохайдаан кэлэллэрэ. Далыр Мэйик үрдүнэн эҥсилгэннээх эһиэкэй дуораһыйа көтөрө, икки күнү быһа түүннэри-күнүстэри оһуохайдыыллара. Эбээм Анна Ивановна кэрэ чуор куоластааҕа, талаанын чахчы дьоҥҥо-сэргэҕэ биһирэппитэ, дьон-сэргэ үөрүүтүн тэнитиспитэ. Эбээм Анна Ивановна Алексеева туһунан сырдык өйдөбүл бар дьонугар кэнчээри ыччатыгар мэлдьи тыыннаах сылдьыаҕа.